Дукха вахийла хьо, везан Дела, хьан вон ма гойла тхо. Огромное вам спасибо за то, что наш город самый лучший, самый красивый. И что сейчас мы не беженцы, а к нам приезжают гости. Мы вас очень любим и ценим. Спасибо. Марша вогӀийла. Хьуна хьо мел дукха веза. Хьасан вай хьопиниг ву хьо, Дала дукха вахойла. ЧӀогӀа дукха веза, иштта хьо галуш дара тхо чӀогӀа. Дала могуш-маьрша дукха вахойла. Дала вале хьо тхуна гай. Хьал муха хетий хьуна, адам? Хаза валан дон, декъе ду дон, Дала хаза ду дон, баьхкан шорта ду иш ду дон. ПаргӀат ду гӀали чохь дон, алхьамдулиллахӀ, Дала хастам бу дон. Цхьацца районашкахь дон, бохамаш балахь дон, гӀали тӀехь дон. Хаза ду дон, да ма лай бохамаш вай кеса дӀабохур бу дац дон. Кеса массарна дон, хӀусамаш йийр ю дац дон. Райишка тайийр ю дон, массарш некъаш тадийр ду да ма лай, керла хаза ма, хин ма деза дон. Проблема оцу, хьан жалость деш ма оцу дагуза. Лапа чуьра вац дон. Баркалла Деле, салам алейкум дон. Кхочун дон, хӀокху дукха дон.